والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. رياض الصالحين олучу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха вай севцира 42-чу хьадис тӀехь. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لما كان يوم حنين آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة. Ибн МасӀуда боху, йовм Хьунайн гӀазот долчу хенахь. И Хьунайн гӀазот долчу хенахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀонс дӀасайоькъучу хенахь цхьаболчу нахана алсам хӀонс елира цо. فأعطى الأقرع بن حابس 100 من الإبل وأعطى عيينة بن حصن مثل ذلك. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, Акъраъ олуш волчу сахьабичунна, цунна 100 эмкал елира цо. Иштта Ӏуяйнат ибн Хьисн бохуш волчу сахьабичунна а, цунна а елира цо оццул 100 эмкал. وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. Иштта Ӏарбошах, царна юкъахь гӀарабевлла меттиг йолчу нахана а, царна алсам хӀонс дӀасайоькъучу хенахь царна алсам елира цо. Оцу дийнахь алсам яларца хаьржира цо уьш. ТӀаккха хьалхаваьллачу амиран мегаш ду хӀонс дӀасайоькъучу хенахь цхьаболчу нахана алсам яла. И бахьанаш тайп-тайпана хила йиш ю. ТӀаккха и адам оцу хӀуманна кхин а чӀагӀвеш хила там бу, тӀаман хӀуманна и чӀагӀвеш кхин а цунна дог даийта. Я, масалан, керла бусулба дине веана стаг, цунна и бусулба дин кхин а марздеш хила йиш ю, дуккха агӀонаш ю цигахь. Иштта и дӀасаекъча цхьана стага элира, тӀаккха цхьаболчара мунепикъ хилла иза олу, шархьа хӀара и стаг, и хӀара дош аьлла верг. Цо элира: إن هذه قسمة ما عدل فيها. Иштта и хӀонс дӀасаекъаргахь нийсо йина яц цигахь, нийса екъина яц иза аьлла. Иза ойла йо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀасаекъа йолу трофей, хӀонс, иза нийса екъина яц боху цо. وما أريد فيها وجه الله. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна юьхь-дуьхьа дина хӀума дац цигахь. فقلت, ас элира, сахьабичо боху Ибн МасӀуда: والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ВаллахӀи, Элчанга ас дӀадиццане дуьйцур ма ду иза. فأتيته فأخبرته بما قال. Элча волчу тӀе а веана, цуьнга дӀадийцира ас оцу стага аьлларг. فتغير وجهه حتى كان كالصرف. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и юьхь хийцаелира. ТӀаккха цӀе бедар санна, то есть цӀе велира иза бохург ду-кх. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. Хьан йийр ю нийсо АллахӀа а, цуьнан Элчано а ца йича? Кхин мила хир ву и нийсо деш верг? ثم قال, цул тӀаьхьа элира Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. АллахӀа къинхетам бойла Мусах. Кхул а чӀогӀа дуккха а зенаш дина цунна, хӀетте собаре чекхваьлла иза. ТӀаккха Къуръан доьшуш, Бану Исраил, цара Мусан хьокъехь мел дукха зенаш дина, мел дукха бала хьегна цо. Цундела боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Мусас кхин а боккха бала хьегна, кхин а доккха зенаш дина цунна. Собаре чекхваьлла иза. فقلت, Ибн МасӀуда боху, لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا. Ас элира, кхин кхул тӀаьхьа шеко йоцуш, ас цуьнга къамел, иштта цхьамма дина долу къамел элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа хьадахьар ма дац аьлла. ХӀунда аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и оьгӀазвахана гичи, иштта и цунна и юханехьа оьгӀаз ца вахийтархьама. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Цхьадолу шена ца дезаш долу хӀума кхаьчча стага, наха олуш дерг хуьлийла иза. Дан а доцуш хӀума наха олу. И аьлчи собаре чекхвала везаш хилар. Массо а хӀума тӀеэца дезаш ца хилар. Ткъа и мунепакъ стаг элчано вен хӀунда ца вийна техьа аьлча? Ӏелам наха бах, ца вийна, хӀунда аьлча пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам, цхьа кхечу хьадисехь. Уьш байа хӀунда ца бой аьлчи, ца бой а, Мухьаммадо шен накъостий бойуш бу ца ала, иза ца алийтархьама керста нахе. ХӀунда аьлча и верехь кхин алсам зе дала там бара, цундела цу шина зенах жиманиг хаьржина цо. Иштта хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату, Муса масале валийна. Цунна а хилла кхин а доккха зе, хӀетте собаре чекхваьлла иза. Цундела вай масал эца деза пайхамаршкара. Царна а хуьлуш хилла дуккха зенаш. Уьш а цундела зенаш тӀехь чекхбовлуш хилла уьш. Иштта пайхамар Муса, Ӏалайхиссалату, цуьнгара масал ма-эццара, вай эца деза дикачу нахера масал. ТӀаккха олуш хуьлу стаг, дуьйцуш берш хуьлу, хьоьгахь доцуш долу хӀума, хьуна тӀекхуллуш берш хуьлу, делахь собар оьшуш хӀума ду иза. Иштта Анаса бах, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: إذا أراد الله بعبد خيرا عجل له العقوبة في الدنيا. АллахӀ Далла шен лайна дика дан лиъчи, дуьнен чохь цунна Ӏазап дарра сихдо цо. وإذا أراد الله بعبده شر أمسك عنه بذنبه. АллахӀ Далла шен лайна вон лиъчи, тӀаккха цунах цо и къа дича, цунна Ӏазап ца деш, дуьнен чохь Ӏад дуьту иза. حتى يوافي به يوم القيامة. Къематдийнахь цунна иза бекхам бархьама. Цундела бусулба стаге кхочуш долу цхьадолу наказанеш, цхьайолу Ӏазап, цхьадолу баланаш цунна кхочуш болу, цо дина долу къинош бахьана долуш ду иза. ТӀаккха цаьрца АллахӀ Дала эцу къиношах хьацӀанвеш ву иза хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху дуьнен чохь шена догӀу таӀзар схьа а оьций, къематдийнахь хир долчу таӀзарх кӀелхьарволу иза. Цундела АллахӀ Дала шен лайна дика лиъча, цунна баланаш ло. ТӀаккха иза я даржехь хьалавоккхуш, я къинойх цӀанвеш. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». Баккъалла а, боккха бекхам диканца, иза боккха бала хьовшарца хир бу. «وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم». АллахӀ Далла шен лай цунна дукха везча, цхьа къам АллахӀ Далла дукха дезча, АллахӀ Дала уьш зоь, испытанеш ло царна АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Жалла шена дукха везаш верг зуьй цо, тайп-тайпана зерца, тайп-тайпана баланашца. «فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط». ТӀаккха АллахӀ шайна и зе делла долчу зенна, ша и зерна, и испытанина реза хилчунна АллахӀ реза хилар хир ду. Эцу хӀуманна оьгӀазваханчунна АллахӀ оьгӀазвахар хир ду. Цундела цхьацца хенахь вайна луш долу баланаш, иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен лай дукха веш луш бу иза. Цундела уггар АллахӀ Дала чӀогӀа зийна нах муьлш бу, уьш пайхамарш бу. Цундела церан ял а инзаре йоккха хир ю. Хьан бала боккха мел хуьлу, ял алсам хуьлуш ю стеган. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала и стагана цхьа бала боссийча, лазар хуьлийла иза муьлхха а бала, къинойх цӀанвеш ву иза. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь шена догӀу таӀзар схьаоьцу цо. Эцу дуьнен чохь шен Ӏазап а, бала а шега боссарца, къематдийнахь хир доцуш цунна иза. Я АллахӀ Дала шена и дукха везан дела зоь иза. Иза йолехь совваккха а, тӀаккха шеца йолу дог-ойла цунна дӀа ца хадийта а, шена Ӏамал-Ӏибадатех иза юха ца валийта а, хӀунда аьлча бала кхаьчча дагавогӀу вайна АллахӀ. Ӏамал-Ӏибадатех чӀагӀло вай. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена дукха безам дерг пайхамарш зуьйш хилла. Цундела, бах пайхамар, боккха хир болу бекхам, иза боккха бала Ӏовшарца бу аьлла. Нагахь санна и реза хилахь, и собаре чекхвалахь ду иза. Амма хьуна АллахӀ Дала хьайна беллачу баланна а, тӀехӀоттийна халонна а хьо собаре чекх ца валахь, тӀаккха ялма иштта а ца хуьлу хьуна, мелхо а стаг собаре чекх ца валарна. Цунна къа хуьлуш ду кхин, бала а хили цунна, къа а хили цунна. Цундела собаре хила везар гойтуш далийна ду цу хӀара хьадисаш. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.